J'ai une touche. Ça y est. C'est super. Bravo, Mo. Il en a attrapé un grand. Ouais, il en a eu un. C'est vrai qu'il est grand. Bravo! C'est un piranha à ventre rouge. On voit bien ce que son instinct lui dit. Il a immédiatement envie de mordre. Ses mâchoires sont puissantes, c'est impressionnant. Il est beau. J'ai hâte de le manger. Il va nous faire un feu pour qu'on puisse cuire le poisson. Si le goût me plaît, je l'ajouterai au menu, c'est certain. Ici, ils utilisent une autre méthode pour vider le poisson. Ils ne l'ouvrent pas par le ventre, mais par... Par le dos? Ouais, c'est ça. D'accord. Ils l'ouvrent comme ça, pour qu'on voit tout. Et ensuite, ils le coincent au niveau du ventre. D'accord, je vois. Et voilà. Super. Vous êtes prêts à goûter? C'est délicieux. Je ne pensais pas que la chair allait avoir ce goût-là. Le poisson a naturellement un goût sucré. C'est très bon. Il suffit d'un petit peu de sel pour faire ressortir les saveurs. C'est simple, mais délicieux. On pourrait même le manger tout seul. C'est parfait. Il y a beaucoup d'espèces de poissons que j'aime manger, comme le crapet, le doré jaune, la perche. Mais je pense que le piranha est devenu un de mes poissons d'eau douce préférés. Je pourrais en manger toute une assiette. Je vais l'ajouter à mon menu, c'est sûr.